الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара бархӀолгӀа хьадис ду вай, шолгӀачу хьадисах берийн ахькамаш, гӀиллакхаш дуьйцуш долу. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «مروا أبناءكم بالصلاة لسبع». Шайн берашка 7 шо кхаьчча ламаз де аьлла, омра де. «واضربوهم عليها لعشر». 10 шо кхаьчча тоха а тухуш дайта цаьрга и ламаз. «وفرقوا بينهم في المضاجع». Иштта дӀабийшаргахь меттанашкахь къаста а де бераш. ТӀаккха цхьана мотт тӀе дӀа ма бийшийта уьш. ДӀасакъастаде бераш боху 10 шо кхаьччул тӀаьхьа. ХӀокху хьадисах долуш долу ахькамаш а, гӀиллакхаш а, иза цу бере ламаз де аьлла, и алар ваджиб хилар гойту вайна. Цу берийн ден а, нене, я и бер бобер делахь, и бер лелош волчо. Цунна 7 шо кхаьчча ламаз де ала деза цо, 10 шо кхаьчча тоха а тухуш дайта деза цуьнга. «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву, шу хӀоранга а хоттур ду, тӀаккха шен Ӏуьналлах лаьцна. ШафиӀис боху, дайшна, наношна тӀехь ду шайн беран гӀиллакх Ӏамадар, царна ламаз эцар, ламаз Ӏамадар. Тоха а тухуш цаьрга дайтар и ламаз, уже хьекъалчу бераш кхаьччул тӀаьхьа. Амма гӀайра метта хӀоьттича и бер, я совершеннолетний хилча, кӀант, йоӀ. ТӀаккха я, масалан, кӀант 15 шо кхечи цунна, тӀаккха-м фард ду иза боху цунна ламаз дар. ТӀаккха и ламаз дар, иза жима долуш дуьйна дӀа, иза бере хӀунда Ӏамадойтуш ду и ламаз дар, 7 шо кхаьчча дуьйна дӀа хӀунда дойтуш ду, и ламаз цунна Ӏадат хилийтархьама. Цуьнга и ламаз воккха хилчи, тесина ца дитийтархьама. ХӀунда аьлча и ламаз уггар йоккха рукнаша рукн ю иза. И ламаз дитича стаг керстаналли чу а вуш. Цундела жима долуш дуьйна бераш эстехь Ӏамийчи, тӀаккха даккхий хилчи, и ламаз шайна тӀедужуш йолу хене уьш девлчи, царна хала хила дац и ламаз дан. Ибн МасӀуда боху: «حافظوا على أبنائكم في الصلاة». Шайн бераш ламаз дарехь ларде уьш. Иза ламаз дайта цаьрга. «وعودوهم الخير». Дика хӀума Ӏамаде царна, дика хӀума церан Ӏадат хилийта. «فإن الخير عادة». Баккъала дика хӀума Ӏадат ду шуна. То есть обычай доьрзий хуьлу и дика хӀума, стаг даим дика хӀума лелош хилча. Къуръан доьшуш, ламаз деш, тӀаккха марха кхобуш, нахана дика деш. И иштта и стаг дика Ӏамал еш хилчи, цунна Ӏадате доьрзу иза. Цунна вогӀумаш дага а ца до, ламаз до цо, ламаз кӀорда ма динехь, Къуръан доьшу цо, Къуръан кӀордайча, масалан, зикр до цо, АллахӀ хьехаво цо. Иштта шен диканна юкъахь Ӏа иза, цунна вогӀумаш дага а ца до, вогӀумаш дагадеъча, вогӀумаш дан ца воьду иза. ХӀунда аьлча и дика хӀума цунна дегӀах, цунна сиха дӀаийна даьлла иза. Цундела и бер жима долуш дуьйниг эс дикан тӀехь кхиайчи, и дика хӀума цунна обычай доьрзу иза, цунна Ӏадате доьрзу иза, цунна сиха дӀа а йоь и хӀума. ТӀаккха Мухьаммад бин Наср ал-Марвазис боху, Къиямул-Лайл олуш долу шен жайнехь, хӀара Ибн МасӀуда аьлла дош схьадалийначул тӀаьхьа, цуьнгахь далил ду хьуна боху, берашка жима долуш дуьйниг ламаз де аьлла омар даргахь. ТӀаккха иза берашка, и бераш иза ламаз тӀехь Ӏамадайтархьама, церан Ӏадат и хилийтархьама, даккхий хилча цара и ламаз тесина ца дитийтархьама. Шайна тӀехь фарз хилале хьалха и ламаз тӀехь уьш Ӏемина хилчи, и фарз хиллачул тӀаьхьа и ламаз цара лардарна тӀехь тӀех хьакъ ду хьуна боху. Цу беран тӀехь важиб дац и ламаз дар, фарз дина тӀедиллина дац иза. Цо и ламаз ца дичи, масалан, керстаналли чу дузуш хӀара ду аьлла, хӀан-хӀа. Амма и бер Ӏамайтархьама ду иза. Жима долуш дуьйниг дӀа иза ламаз тӀехь кхиайтархьама. Вуьштам цунна тӀехь и фарз дац иза, и гӀайра метта хӀотта и бер. «رفع القلم عن ثلاثة». Кхааннах къолам дӀаайбина бу. То есть къа яздеш дац. Цара хьахийна: «عن الصبي حتى يحتلم». Жима бер, цунна совершеннолетний хиллалц. Иштта окху хьадисо тӀе нисдеш долчу гӀиллакхашах ду вай, бер ламаз деш ду, цо ламаз диний бохуш, цунах само еш хилар. Ибн Ӏаббасо боху: «Сайн ненан йиша йолчу Маймуна йолчохь буьйса йоккхуш вара со». Жима хилла Ибн Ӏаббас. Ткъа элча буьйсанна чу веарш, я чу веара иза, цо элира: «أصلى الغلام», ламаз динай жима кӀант, аьлла. То есть Ибн Ӏаббас. Цара элира: «ХӀаъ, дина ламаз», аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинарг хӀун дара, ламаз диний цо? Тахана, субхьаналлахӀ, тӀаккха, лиласаф, цхьаболчара ца хотту иза. Ламаз бала а ца хуьлу, цу беро ламаз динехь, ца динехь, цо ламаз нийса эццехь, цо ламаз и нийса ца эццехь, бала а ца хуьлу царна. Хоттуш дерг хӀун, яа хӀума йиъний цо, хӀара диний цо, домашний задание йиний цо. И хӀуманаш ду хоьттуш дерг. Яа хӀума ца яар лийр дац и бер, йо, ша самадаьллехь, мацал, лийр долуш дац, самадаьллехь хьаэца юур ю цо. И хӀуманаш хоьтту, ламаз динай цо. ТӀаккха хӀара диний цо, ламаз деш дуй цо бохуш, цу ламаз хьокъехь йолу Ӏуьналла кӀезиг хуьлу тахана цхьаболчу нехан. Ибн Таймияс баха, нагахь санна шен берашка ламаз де аьлла омра деш вацахь стаг, цунна чӀогӀа хилла таӀзар дан деза цунна баха. «ويعزر الكبير على ذلك تعزيرا بليغا». Воккханиг варий, цу берашка ламаз цо ца дича, цо де аьлла омар ца дичи, цунна чӀогӀа хилла долу таӀзар дийр ду баха. То есть шариӀат долуш цхьа меттиг хилчи, цунна наказание еш яра. «لأنه عصى الله ورسوله», хӀунда аьлча АллахӀна а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилла иза. Вай дика хилла болу салафаша, уьш чӀогӀа сутара хилла и бераша кегий долуш дуьйниг нийсонан тӀехь хьалакхиайтарна. Даже 7 шо кхачале хьалха ламаз Ӏамош хилла цара. НафиӀу боху Ибн Ӏумар, радияллаху Ӏанхума, цо элира аьлла: «يعلم الصبي الصلاة إذا عرف يمينه عن شماله». Беран ламаз дан Ӏамор ду, цу беранна аьтту куьг аьрру куьйгах къасто хиъча. Левый, правый муьлха куьг ду хиъчи, эцу хенахь ламаз Ӏамаде аьлла цунна. Иштта Хишамас баха, Ӏурватера, цуьнан дегара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, сахьаби ву иза, أنه كان يعلم بنيه الصلاة إذا عقلوا. Цо шен берашна ламаз Ӏамадора, уьш уже хьекъал долуш, хӀума къасто буьйлабеллачул тӀаьхьа. 3 шо, 4 шо, 5 шо, иштта и хенаш хуьлу-кх иза. Иштта Джундуб бин Сабита баха: «كانوا يعلمون الصلاة إذا عد العشرين». Цара, дика хилла вай хьалха дӀабахана болу салафаш, цара ламаз дан Ӏамадора беранна, цунна 20 тӀе кхаччалц дагардан хиъча, до 20 цунна дагардан хиъчи, ламаз Ӏамадора цара. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 7 шо кхаьчча омар деш дайта аьлла цаьрга ламаз. Амма ахь цул хьалха Ӏамайча ламаз, 4 шо долуш, 3 шо долуш, 5 шо долуш, 6 шо долуш, иза гуттар дика ду иза. Вай салафаша кегий болуш дуьйниг Ӏамош хилла ламаз дан. Иштта и ламаз, иза бер е жима хӀума а луш, цо ламаз дича, масалан, цунна совгӀат дарх. ТӀаккха иза а дика долчу хӀуманах ду. Ӏаишата баха, радияллаху Ӏанха: «كنا نأخذ الصبيان من الكتاب فنقدمهم». Оха бераш хьаоьций, деша, язъя Ӏамош долчу меттера, бераш, кегий бераш хьаоьций, ламазан хьалха дохар бо. «يصلون لنا شهر رمضان». Тхойна мархий баттахь ламазаш дора цара хьалха а бовлий. «ونعمل لهم القلية والخشكان». Оха царна, хашкинан, оха царна, къийла, хашкинан дала бохуш, даа хӀума ду иза. Иштта яа яй, кечъя яй, мерза яа хӀуманаш лора аса берашна, цара и ламаз дарна. Зайдул Айям бохуш волу, то есть Зубайдул Айями бохуш волу Ӏелим стаг, иза шен маьждиг чохь азан деш муэздин хилла иза. Цо берашка схьадуьйла олий схьа а кхойкхий, ша шуна бӀаьраш лур ду олура цо. Цул тӀаьхьа бераш схьагуллора, ламазаш дой, шаьш ламазаш дина ма-девллехьа, цу муэздинан гондахь гуллора уьш. ХӀокхо тӀаккха уьш ламазаш дина ма-бевллехьа, царна дӀалора цо, бӀаьраш ло цо царна. Цуьнга хаьттинчу хенахь, иштта хӀунда до ахь аьлча, шена хӀун до, ша 5 дирхӀам лой оьшуш дерг бӀаьрш ду, йоккха харж яц, делахь царна и ламаз Ӏадате доьрзу иза. Жимий болуш дуьйниг царна дечу маьждигехь и ламаз дан. ТӀаккха цундела и бераша мелла маьждигехь кхио беза уьш, маьждигехь ламазаш дойтуш цаьрга. Иштта вайна хаа дезаш хӀун ду? Бер нагахь санна, цхьа вообще ша дуьйцург ца хууш, масалан, 2 шо кхаьчча, 3 шо кхаьчча бер, дика тӀе ша дуьйцург ца хаьа цунна, я ламаз долу хӀума ца хаьа цунна. Иштта долчу берийн ламаз де, я ламаз эца бохуша, омра дийр дац. Иштта эца юкъе а хӀоттор дац иза. МагӀаршна юкъе а хӀоттор дац иштта долуш долу бер. Иза тахана цхьайолчу меттигашкахьа бер юкъе хӀотто. То есть ламаз дан хууш дерг дац вай дуьйцуш дерг, цигахь хьокъехь ихтилаф ю Ӏилманийн юкъахь. Ламаз дан ца хууш, хӀунда цхьа улле дӀа а гӀоттий бер, хьал тӀехьаш, вахь тӀехьаш, ахь лелларг лело гӀерташ, доьшуш хӀума а доцуша, дӀай-схьай хьоьжуш, цхьа хӀумаш лелош кегий бераш, обычно кегий бераш леладо-кх иза, 3 шо, 2 шо, 4 шо кхаьчна долу. Иштта долу бераша магӀаршна юкъе хӀитто мегаш дац. ХӀунда аьлча эца магӀарш юкъехьа хадам болуш санна ду и бер хилча. И магӀарш хӀоттийна доцуш санна ду, и бер эца юкъахь хилар бахьана долуш. Иштта ламаз деш болчу нахана новкъарло йо иштта долу бераш магӀарш юкъе хӀиттийча, тӀаккха ловза шай, гӀовгӀа еш шай, иза дика дац, цундела иштта долу бер ламаз юкъе хӀоттор дац, то есть ламаз дечу хенахь магӀарш юкъе хӀоттор дац иза. Цу ламаз де аьлла эца бериг омра деш ма-хиллара, иштта, 7 шо кхаьччул тӀаьхьа, масалан, иштта цу ламаз муха дан деза билгалдаккха а деза цу беран. То есть ша ала дезарг, ша дан дезарг, рукуӀехь хӀун ала деза, сужудехь хӀун ала деза. Вовша иштта Ӏамор ду цара и бер цу ламаза рукнашна, ваджибашна, цу ламаза гӀиллакхашна. Ибн Ӏаббас, Абу Ӏалияс бо, Ибн Ӏаббас ву, тхойна рукуӀ дан Ӏамадора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашна рукуӀ дан Ӏамош ма-хиллара. РукуӀ нийса муха дан деза, нийса ши куьг хьан муха лаца деза. Иза Ӏамо дезаш ду берашна. Суфьяну Саври, цо баха Зияд бин Касирна тӀехволучу хенахь иза Ӏелимтагана, и ламаз дӀанисдеш бераш дӀанисло, тӀаккха шайн беллаш дӀанисъе, когаш дӀанисде, тӀаккха ваха хуучу хенахь, аьтту аьрру кога тӀе ваха хӀотта, ваха ташаххуде ваха хуучу хенахь, аьтту ког дӀахӀоттабе, ши куьг, масалан, голаш тӀе дахка, имамо салам даллалц салам ма ло бохуш, иштта Ӏамадора цо и хӀуманаш. Цу берашна ламаз жимий долуш дуьйниг дӀа. Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, шен цхьана берашна, шен цхьана беран тӀехволучу хенахь, и ламаз царний, ламазехь ловзуш гича цунна, мешаш кегош, кхин кегош, Ӏумаро хьаозийра иза. Хьаозийна, вахкийтира и кӀант. Цо гойту вайна нагахь санна бераш ламазехь вон лелаш хилчи, уьш Ӏамо дезаш хилар, уьш жима чавхо дезаш хилар. Иштта Муджахидс баха, Хьузайфа, элчан сахьаби, радияллаху Ӏанху, цунна цхьана кӀант шен беран тӀехволучу хенахь, цо кӀантана ламаз деш, иза шен чӀабанашца ловзучу хенахь, цо урс хьа а деана, аьлчи тукар хьа а деана, дӀахадийра цо цунна иза. ДӀахадийра цо и чӀаба хьаэцна цунна коьртара, и ловзуш гича ламазехь. Важа чӀаба а цунна, ши чӀаба хилла цунна коьрта хина. Важа чӀаба а хьайна лахь, цунах ловза аьлла. Иза а далахь дӀайоккхур йолуш ю хьуна аьлла. ХӀунда аьлча элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазехь бедар керчъярий, я меш царний гӀопал хилар, и стаге магийна дац иза. Сахьабаша шайн бераш и лелош гичи, чавхош хилла. Цундела бер гуттар а цхьа чӀогӀа вон лелаш далахь, уьш царна жима чавхо мегаш ду уьш. Ламазехь цаьрга бела ца белайта, ламазехь вовшах хӀумаш етташ, тӀаккха муьшканаш еш, и хӀума ца леладайта, бер чавхо мегаш ду, Ӏамо мегаш ду, чавха а деш. Иштта бераш нагахь санна хьалха магӀарехь далахь, уьш дӀадаха цу хьалхара магӀаре, тӀехьа магӀаре даха йиш йолуш ду. Къайс бин Ӏубадас баха, ша Мединате веара сахьабаш гархьама. ТӀаккха царна юккъахь уггар шена гаре сатесниг Убай бин КаӀб вара шена баха, радияллаху Ӏанху. Ламаз дира, ламаз къамат дира Ӏумар бин Хаттаб, аравелира, тӀаккха элчан сахьабашца. Ша хьалхара магӀаре дӀахӀоьттира баха. Ша хьалхара магӀаре ваха а ван дӀахӀоьттира. Цхьа стаг ван а веана, массо а нехан юьхь тӀе хьаьжира, цунна бевзира ша виссалц. Шен белш тӀера хьа а эцна, ша иштта дехьа ваьккхира цо. И ша дехьа а ваьккхина, шен метта дӀахӀоьттира баха. Делахь ша ламаз дан цу хенахь, ламаз дан хууш вацара ша, киг жима вара ша. Движенеш еш хилчух тера ду цо, рукуӀ деш, сужуд деш, ну, делахь ламаз дан хууш вацара ша баха Къайс бин Ӏубадас. Ӏаббадас. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа шега элира цо боху: «ХӀай жима кӀант, хьайна хала ма хетийталахь», — аьлла. Баккъалла а ша дина долуш долу хӀума, ша ца хууш дина хӀума дац хьуна иза баха, я жахӀлал йолуш дина хӀума дац хьуна иза, элира шега Убайс. Делахь элчано аьлла: «كونوا في الصف الذي يليني». То есть шена герга долуш долчу магӀарга дӀахӀитталаш аьлла. Ша массеран а юьхь тӀе хьаьжира, ша берш бевзира шена. То есть баккхий нах бу, хьо виссалц. То есть хьо жима кӀант ву, хьо ламаз дан ца хууш ву аьлла. Цундела дехьа ваьккхина ву хьуна ша хьо аьлла. Ткъа имам Ахьмадас баха, Убай бин КаӀбо и Къайс бин Ӏаббад дехьа ваккхар бахьана хӀун дара бо, إنما كان غلاما, то есть жима вара иза баха. Цо гойту вайна бераш нагахь санна хьалхара магӀаре хӀиттинехь, уьш тӀехьа даха мегаш хилар. Иштта Ибн Сухайбо боху: «كان رز وأبو وائل إذا رأونا في الصف ونحن صبيان أخرجونا». ТӀаккха Зирра, Абу Ваил царна тхо гича хьалхара магӀарехьа, гичи тӀаьхьа тоттура тхо цара баха. Иштта Суфьяну Савриса, нагахь санна бераш хьалхахь хилчи, цо олура, совершеннолетний гӀайра метта хӀоьттиний хьо олий. Цо хӀан-хӀа аьлчи, тӀаьхьавала олий, тӀаьхьаволуьйтура цо баха. Иштта и ламазехь бераш доьлуш хилчи, и ламаз юхадайта деза цу берашка. Жимий долуш дуьйниг Ӏамо беза уьш, ламаз дохош долчу хӀуманашна. КӀарранехь нагахь санна и бераш доьлуш делахь, ламаз цаьрга юхадайтара. Ибн Сирин, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цо баха: «كانوا يأمروننا ونحن صبيان». Тхойга омар дора, тхо кегий долуш, «إذا ضحكنا في الصلاة», тхо ламазехь деладелчи, «أن نعيد الصلاة», ламаз юхаде олий. Цундела иза берашна ламаз ахькамаша, гӀиллакхаша Ӏамо деза. ТӀаккха дукхах хӀума, дукхах долу хьал эцу бераш и ламаз ца Ӏамадар, тӀаккха эцу ламазехь цхьа нийса дан ца хаар бахьана хӀун ду? Хаза масал доцан дела, то есть дас я нанас и ламаз нийса дан ма-деза ца дан дела. И ламаз цара нийса дан ма-деза дан деш делахь, беро цара лелош дерг лелор ду. Фудайл бин Ӏияд, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цо аьлла, Малик бин Динар, цунна цхьа стаг гира ламазехь ледарло еш, вон ламаз деш, нийса ца деш. Цо элира: «Ма къахета-кх суна», Малик бин Динарс элира: «Ма къахета суна цунна доьзалх», аьлла. Ткъа Малике элира: «ХӀай Абу Яхья», то есть цуьнан кунья ю иза, прозвище ду кхой. Ламаз стаг вон деш ву, цунна доьзалх къа муха хета хьуна? Цо элира: «إنه كبيرهم ومنه يتعلمون». Иза ма ву церан воккханиг, цуьнгара Ӏамор ма ду цара иза, аьлла, и ламаз. Цундела къа хета-кх шена, аьлла. Иштта окху хьадисехь ду бераша 10 шо кхаьччул тӀаьхьа цхьаьна ца дийшийтар. Бераша цхьаьна ца дийшийтар. Цхьана матта тӀехь уьш ца дийшийтар. Ахьмад бин Хьанбалс аьлла: «ويفرق بينهم في المضاجع لعشر». Эцу бераша церан мотт къастор бу 10 шо кхаьччул тӀаьхьа. «الغلام عن الغلام والجارية عن الجارية». То есть кӀант, ши кӀант цхьаьна вуьжуьйтур вац, ши йоӀ цхьаьна вуьжуьйтур яц. КӀантийн йоӀ-м хьала а вахьа а дуьжуьйтур дац. «لأنه يهيج لعشر». ХӀунда аьлча 10 шо кхаьччул тӀаьхьа церан и шахӀват меттахдолу хан ю иза. Ткъа бераша, кегий долуша, шайн хьекъал ца хиларх терра, шайн шахӀват меттахдаьлчи, тӀаккха шаьш ловза боху, шаьш лелош дерг хӀун ду а ца хууша, эцу вочу хӀуманна Ӏама йиш йолуш ду иза, кегий долуш дуьйниг бераш. Цундела 10 шо кхаьччул тӀаьхьа ши кӀант цхьаьна вижийта везаш вац, ши йоӀ цхьаьна йижийта езаш яц. КӀантий йоӀий хьала а вахьа дижийта езаш дац цхьаьна. Меттанаш раздельно хила дезаш ду церан. Иштта цу берашна Ӏамо деза уьш дӀадоьдучу хенахь, цара буьйсанна деша дезарг, ала дезарг. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Ӏамрас баха, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнаш Ӏамадора тхойна, буьйсанна гӀенах кхераделча, тӀаккха самадевлча ала дезаш долу дешнаш. Уьш: «بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون», олий и дешнаш Ӏамадора баха. Иштта ИбрахӀимун НахаӀис баха, АллахӀа къинхетам бойла цунах. ТӀаккха тхойна Ӏамадора боху тхо кегий долуш, тхо дӀадийшале, тӀаккха 33-за СубхьаналлахӀ алар, 33 раза СубхьаналлахӀ, 33 раза АлхьамдулиллахӀ, 34 раза Аллаху акбар ала Ӏамадора. Иштта «Къул аӀузу би раббил фалакъ», «Къул аӀузу би раббин нас» доьшийтара тхайга. Иштта Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз аьлла, баккъалла а, баха цо, бераш, зудабераш, сан зудабераша, уьш дӀа ма дийшийталахь аркъал, то есть букъ тӀе. Шайн бакъаш тӀе дӀа ма дийшийталахь уьш аьлла. «فإن الشيطان يظل يطمع ما دمن كذلك». ХӀунда аьлча шайтӀанаша эцу зударшка сатуьйсуш хуьлу хьуна баха. Иштта, масалан, эцу позанца царна уьш дӀабийцаш, букъ тӀе и бераш дӀадийшичи, зудабераш дӀадийшичи, эцу агӀора цу шайтӀана желание хуьлу боху, страсть хуьлу боху цу зударийн хьокъехь. Иштта дӀа ма дийшийталахь уьш баха. Цундела берана дӀадуьйшучу хенахь гӀиллакх Ӏамо деза, нийса дӀадижар, буьйсанна дӀабуьйшучу хенахь ала дезарг. Ткъа цу тӀе